Keutamaan Ahli Bait. Hendaklah bagi seorang mukallaf mengetahui mengenal putra-putri Rasulullah, baik hitungan atau urutan kelahirannya, karena akan lebih baik jika seseorang mengetahui pemimpin-pemimpin umat. Putri-putri Rasulullah semuanya berjumlah 7 orang. 3 orang di antaranya adalah putra dan 4 orang putri. Hal ini sesuai dengan pendapat yang sahih, yaitu pendapat ahli nasab. Imam Daruqutni beliau berkata bahawa yang paling kuat adalah pendapat yang sahih tersebut. Adapun yang termasuk dalam nasab di sini terdapat beberapa orang, di antaranya Qasim. Yang pertama, beliau sendiri terkenal dengan panggilan Abul Qasim karena Qasim adalah putra pertamanya Rasulullah. Ulama telah menyatakan haram hukumnya atas orang selain Rasulullah yang menggunakan panggilan akrabnya Abul Qasim, baik pada masa Nabi masih hidup ataupun setelah wafatnya. Dan ini adalah pendapat yang sahih. Qasim putra pertama Nabi ini hidup hanya 17 tahun. Kedua, Zainab. Ia lahir sesudah Qasim. Ia lahir sesudah Qasim dan sempat mengikuti hijrah. Karena ia hidup tidak meninggal dunia sampai dewasa. Hal ini menurut pendapat yang sahih. Ketiga, Ruqayyah. Ia adalah putri Rasulullah yang paling cantik. Namun ia wafat ketika Nabi sedang berperang di medan Badar. Ketika beliau berkunjung untuk melayat oleh para sahabatnya, beliau bersabda, "Segala puji bagi Allah menanamkan anak-anak putri, memakamkan itu sebahagian daripada kemuliaan." 4, Fatimah. Dinamakan Fatimah karena Allah menjauhkan ia dan anak cucunya dari sentuhan api neraka pada hari kiamat nanti. Ia adalah keluarga Nabi yang paling beliau cintai. Bila beliau menghendaki untuk berpergian, maka beliau selalu berpesan untuk Fatimah. Dan apabila beliau datang, maka Fatimah adalah orang pertama yang mendapat masukan oleh-oleh dari Rasulullah ayahnya. Beliau tidak mempunyai cucu selain dari Fatimah dan tersebar melalui kedua cucunya, Said Hasan dan Husain. 5, Ummi Kulsum. Tidak diketahui nama yang sebenarnya dan ia hanya terkenal dengan panggilan akrabnya tersebut. Ia meninggal pada tahun ke-9 Hijriah. Diriwayatkan bahawa beliau duduk di atas kubur dan meneteskan air mata lalu bersabda, "Wa hal fikum min ahadin lam yujami'il lailah?" Faqalu Abu Talha ana, faqala anzil qabraha fanazala. Apakah ada seorang di antara kalian yang tadi malam tidak bersenggama? Abu Talha menjawab, saya. Beliau meneruskan sabdanya, turunlah kamu ke dalam kuburnya. Maka Abu Talha pun turun ke dalam kubur. 6, Said Abdullah. Ia dipanggil dengan sebutan Tayyib dan Tahir. Ada pendapat yang mengatakan bahawa Tayyib dan Tahir adalah nama untuk 2 orang yang dengan meniadakan nama Abdullah. Jadi nama putra-putri Rasul ada 8. Jadi jumlah putra-putri Rasul ada 8. Pendapat lain mengatakan bahawa nama Tayyib dan Tahir itu memang ada. Begitu pula nama Abdullah. Oleh kerana itu jumlah putra-putri Rasul ada 9. Ketujuh, Said Ibrahim. Diriwayatkan bahawa beliau bersabda pada malam lahirnya Ibrahim,
wulida li lailatu ghulamun sammaituhu bismi abi Ibrahim. Di malam dan aku namakan dengan nama bapakku Ibrahim. Dari hadis inilah diambil suatu pedoman bahawa memberi nama pada anak dilakukan mulai dari kelahirannya. Adapun hadis yang menganjurkan untuk memberi nama anak yang baru dilahirkan pada ketujuh, maka yang dimaksudkan adalah jangan sampai tertunda dari hari ketujuh. Bukanlah berarti bahawa memberi nama itu harus pada hari ketujuh atau sejak dilahirkan sampai pada hari yang ketujuh. Said Ibrahim hanya hidup selama 70 hari. Semuanya lahir dari Ibu Khadijah Al-Kubra yang agung, kecuali Said Ibrahim. Dia adalah seorang wanita yang pertama dinikahi oleh Rasulullah, dan beliau tidak menikah dengan wanita lain hingga Sayyidah Khadijah wafat. Khadijah adalah wanita yang paling mulia di antara istri-istri beliau, sebagaimana yang dikatakan sebahagian ulama dalam syairnya yang berbentuk Bahar Basit. Wanita termulia ialah Putri Imran, kemudian Fatimah, Khadijah, dan wanita yang dinyatakan bersih oleh Allah yakni Aisyah. Said Ibrahim lahir dari Ibu Maryah Al-Qibtiyah, yakni salah seorang budak wanita Rasulullah yang merupakan hadiah dari Raja Al-Maqawqis Al-Qibti. Raja ini menghadiahkan pula saudari perempuan, Maryah, bernama Sirin, Mabur, seorang budak yang telah dipotong zakarnya, 1000 miskal emas, 20 potong kain halus, seekor begal kendaraan unta yang panjang langkahnya serta kuat dan dinamakan begal duldul, seekor himar yang panjang langkahnya serta kuat dinamakan Afir atau Ya'fur, dan madu dari Buniha, buah-buahan yang tumbuh di Mesia. Kelezatan madu ini mengherankan Rasulullah. Kemudian beliau mendoakan atas keberkahannya dengan datangnya Maryah dan saudara perempuannya ini. Maka budak wanita beliau menjadi 4 orang. Sebahagian ulama menyebutkan bahawa semua putra-putri Rasulullah secara berurutan menurut kelahirannya di dalam beberapa syair yang berbentuk bahar tawil. Putra pertama Rasulullah adalah Sayyid Qasim, dengan rida beliau pun mendapat panggilan Abul Qasim. Putri kedua adalah Zainab, lalu disusul Ruqayyah, secara berurutan pula lahir Sayyidah Fatimah. Ummi Kalsum terhitung putra kelima, dan keenam adalah Said Abdullah. Semua lahir dari seorang ibu iaitu Khadijah. Sedang Said Ibrahim lahir dari kota Madinah dari seorang ibu yang cantik jelita bernama Maryah.